Perderse por una ciudad es, en definitiva, perderse por uno mismo. Y yo me pierdo. Y de repente mi vida es como un claroscuro tropical, donde ese mar lombrando, extremo y cavernoso susurraba: el horror, el horror. Sí, amigos, es un verdadero acto de terrorismo mirarme al cristal de este local de comida rápida y saberme abandonado. Lejos de aquel yo del que hablan todos los libros de historia, arrastrado por el suelo como una botella caída en el hielo. Y le pregunto al cristal: ¿dónde coño está mi vida? ¿Dónde el amour fou? ¿Dónde los cuerpos templo? ¿Dónde la anestesia del movimiento? ¿Dónde esa sonrisa de gente del caos que rasgaba el velo de lo real para saltar al otro lado? ¿Dónde? Y ojo, porque el cristal me responde. Aquí lo que hace falta es hacer parar la realidad y seguir bailando. Rasgar el asfalto a tiras hasta que tu calle grite: te amo. Y ser juguetes, ser cohetes, ser gatos. Y leer a los sabios que saben que la vida es una buena forma de pasar el rato y que hay que morir, pero envejecer no es necesario. Estamos juntos en esto. Estamos juntos en este recorrido subcutáneo donde nuestra esencia reptiliana se libera de tejido y calcio y se reduce a lo mínimo, a lo puro, a lo poético. Y el dolor y la falacia son como ramas caducas que apartamos con la mano, con las manos, con las muchas manos. Sí, amigos, hacen falta muchas manos para superar los límites de lo humano. Nos quitamos de encima el ennui, la convención, la tragedia, los catecismos, los monolitos, las palabras huecas. Nos sabemos vivos. Nos sabemos vivos porque solo está la vida. Solo existen las mentes que se saben cuerpos, que se saben sexos y nexos y sabios y versos y astros y cielos y saltos y vuelos y estertores de fuego y fuego. Fuego. Y así, al levantar la mirada, el cristal de este local de comida rápida está en llamas. Sonrío, salgo y rock and roll.